Ang jokhon de thansa hi ang thangkha, Motha o, bo si borok tongma sa, Mohendra ni loge thangkha hwnkhe nwng somosya wngnai. O Pathala ni loge thangkha hwnkhe nwng problem phainai. O Osho ni loge thangkha hwnkhe problem phainai. Omo hai khe ano khairokha hai si. Ang jokhon de Motha o hapro. Hwnkhe ang bahai khe ang ta prochar khaisinai. Ulta ano si borok, omo hai khe borok Mothani bisingo no dui tin char part khlaiwi, dol dol khlaiwi, aphuru ang nukha hai si borokno. Kuno thansani kwrwi. Tabo hai kho. Tabo nono borok thansa hwnwi ta wansukdi. Tabo tin char dol group tongo tabo haino. Bo Pathani dol pho, bo Mohendrani dol pho, bo Osoni dol pho, bo hai khe kwbangma dol dol khlaiwi tabo tongkho hai se. O jaga bo tongna, bo bidesh ni dol pho, bo o Tapusi ni dol pho, bo o tei oni dol tongna, boni dol hwnwi oro ang khnao hai se. Gaini bagwi chwng khe thansa hwnwi thanglai public rok khe, kintu leader rok hwnkhe chwngno thokegwi borok tabuk sudu chagani bagwi. O kontedar rokni yago kisuta percentage nai chagani, ba kisuta ponchayat o thangwi o jaga o GRS rok miligwi, ba ponchayat secretary rok miligwi, sikiri sokro khlaiwi, borokno kisa masa lutpat khlaiwi rang chagani aswk si borokni lama. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! 29 Krishnapur! 29 Krishnapur মণ্ডলের অন্তর্গত 32 নং বুথে ভারতীয় জনতা পার্টিতে আমাদের বিভিন্ন দল থেকে এবং ত্রিপুরা মথা থেকে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়েছেন। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যে উন্নয়নমূলক কাজ, সে কাজের প্রতি পরিলক্ষিত করে ওরা আমাদের পার্টিতে আজকে সামিল হয়েছেন। 12 পরিবারে 42 ভোটার আমাদের পার্টিতে আজকে সামিল হয়েছেন। নবগতদেরকে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে স্বাগতম জানাই।